Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi al-mutahhirin, amma ba'du. Alhamdulillahilladzi ja'ala ad-dina ribatan matinan baina qulubil mu'minin wa amara bil ittihad wa naha 'anil takhalluf wat tafarruq bainal muslimin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. الحديث أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. Sadaqallahul azim. Fadilatul Muhtaram Tuan Imam, sahabat saya Tuan Haji Hanif yang kami muliakan, para jemaah hadirin muslim muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tiada kalimat yang paling manis kita ucapkan di malam yang mulia ini, di minggu-minggu terakhir bulan Muharram, di mana tuan-tuan dengan saya dibagi peluang kesekian kalinya oleh Allah Subhanahu wa taala untuk beribadah, bermunajat, berzikir, beriktikaf di ruang lega Masjid Al-Mujahidin yang mulia ini. Tentu kita semua tidak tahu sama ada besok malam akan dibagi peluang yang sama oleh Allah ataupun tidak. Sama ada minggu depan kita akan boleh melangkah beramal ataupun tidak. Sama ada tahun depan kita dapat melihat rumah Allah ini atau tidak. Segalanya adalah dalam genggaman Allah Subhanahu wa taala. Yang pasti tidak ada manusia tahu bila dia akan meninggal dan di bumi mana dia akan meninggal dunia. Dan kita maklum dalam Al-Quranul Karim, dalam konteks ayat, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Tidak ada setiap jiwa, setiap orang bila dia akan tahu dan di bumi mana dia akan dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Walau apapun, sehebat apapun, sesehat apapun, mesti akan terserempak dengan al-maut, dengan kematian. Sesibuk apapun, Allah akan pertemukan dengan istilah al-maut, dengan kematian. Seindah apapun perjalanan hidup, sama ada mereka dibagi kesenangan dengan anak beranak ataupun dengan istri rumah yang selesa, tetap akan berhadapan dengan al-maut, kematian. Seberat apapun tanggungan dalam hidup, musibah, masalah setiap hari, tetap akan
akan di-stop oleh Allah dengan al-maut, dengan kematian. Setinggi apapun jawatan, setinggi apapun apa yang kita miliki, sehebat apapun proses dalam pandangan manusia, tetap akan terserempak al-maut dengan kematian. Hadirin yang dirahmati Allah, memandangkan kematian ini adalah sesuatu yang pasti, orang yang bijak atau ulul albab, mereka akan sentiasa menghadapi situasinya dengan kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka akan melangkah satu langkah untuk meringankan beban tatkala akan berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga tajuk malam ini saya ambil satu tajuk yang ringan, tetapi kalaupun ringan, dia berkaitan dengan hukum fiqh dan masalah dengan kemanusiaan, yaitu an-nisyan wa haqiqatuha wa asbabuha wa alaqatiha. Yaitu satu tajuk yang ringan sebenarnya, lupa dan sebab-sebab lupa dan proses apabila orang itu lupa yang berkaitan dengan kehidupan dan ibadah. Sehingga nantinya di sana tuan-tuan akan terserempak dengan beberapa ayat yang berkaitan dengan lupa. Kemudian apabila lupa itu sendiri datang, adakah dari syaitan atau dari kita? Dan akibatnya dan akibat terlalu lupa. Hadirin, apabila disebut konteks ini dalam surah As-Sajdah yang biasa kita dengar, seakan-akan betul-betul takut apabila berhadapan dengan an-nisyan ini. Kalau setakat lupa dalam sembahyang, bukan lupa dia tidak sembahyang, lupa proses lupa sebab tidak khusyuk dalam sembahyang, itu biasa. Katakan sekarang kita sembahyang kadang-kadang maghrib 4 rakaat atau 3 rakaat, 3 rakaat atau 2 rakaat. Itu ada cara penyelesaiannya. Penyelesaiannya tentu adalah dengan sujud sahwi. Tetapi adakah dalam proses sujud sahwi itu hukumnya wajib ataupun tidak? Dan ulama bahas dalam begini. Walaupun hadirin dalam ayat yang biasa dibaca oleh imam di pagi subuh sehingga hukumnya sunat membacanya sebagai imam ataupun yang lain, walaupun itu bukan satu kewajiban, yaitu dalam surat As-Sajdah. Kalau kita teliti ayat ini, walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim, kalau kamu nanti di padang mahsyar atau di dalam akhirat, tatkala kamu nampak orang-orang mujrim, orang-orang nakal, orang-orang fasik, orang-orang yang bermaksiat, orang-orang yang tidak kenal Allah, atau mereka adalah ahli la ilaha illallah, tetapi mereka tidak peduli, tidak betul-betul dalam beragama. Al-mujrim, nama dia adalah mujrim. Di sana ada banyak istilah yang hampir sama. Pertama ada al-kafirun, orang kafir. Artinya mereka adalah orang yang tertutup daripada mengenal hakikat Allah. Yang kedua ada satu istilah al-musyrik, yaitu orang-orang yang menyekutukan Allah. Dia kenal Allah tetapi disekutukan, sehingga tidak menyembah yang sepatutnya disembah. Di sana ada juga istilah al-munafiqun, yaitu orang-orang munafik yang zahirnya nampak cantik tetapi batinnya dia adalah jahat, seperti Abdullah bin Ubay bin Salul, musuh dalam Islam. Dan ini boleh terjadi kepada muslim. Juga di sana hadirin yang dirahmati Allah ada istilah fasik, yaitu orang-orang fasik. Dia pada masa yang sama dia buat kebaikan, tapi juga dia berbuat jahat. Itu namanya adalah orang-orang fasik. Oke. Dalam ayat ini Allah letakkan kalimat al-mujrim, tapi tidak menyebutkan dia adalah orang kafir. Tidak secara spesifik Allah sebut dia adalah orang munafik atau orang musyrik ataupun orang kafir, tidak. Tapi Allah sebut mujrim. Bahasa dia adalah orang-orang jahat. Tetapi siapa yang dimaksudkan oleh Allah? Adakah kepada orang kafir atau muslim yang jahat? Walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqin. Apabila kamu nanti nampak mereka nakisu ru'usihim, mereka tunduk ketakutan
sebab azab yang akan menimpa kepada mereka. Mujrim nakisu ru'usihim 'inda rabbihim, ketakutan yang tidak boleh dibayangkan sebab azab Allah di depan mata mereka. Kemudian apabila mahkamah Allah itu datang, mereka pun akan merayu, Rabbana ya Allah, absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Tampakkanlah kami, walaupun dulu dia ada mata. Maknanya tampakkanlah kami kepada ayat-ayat-Mu, kepada kebenaran. Tapi sudah terlambat. Dia sekarang sudah berhadapan dengan mahkamah Allah. Dia minta kepada Allah, ya Allah, Rabbana absarna. Dulu kami di dunia melihat, tapi penglihatan ini tidak saya gunakan sebaik-baiknya. Penglihatan ini bukan kepada ayat-ayat-Mu, penglihatan ini kepada ma'asi. Jelas kalimat mujrim di sini tak mustahil juga terkena kepada muslim. Itulah ayat ini macam misteri. Misterinya Allah tidak sebut langsung dia orang kafir. Wa sami'na, ya Allah, jadikanlah pendengaran kami pendengaran yang baik. Tapi sudah terlambat. Dulu dia asyik dengan pendengaran-pendengaran yang dia dengar adalah persoalan-persoalan ma'asi. Terlalu batin, ayat ini terlalu mendalam sekali. Adakah dia mendengar? Ya, dia mendengar, tapi pendengarannya tidak digunakan kepada yang baik-baik. Tidak ada mendengar ayat Al-Quran, dia hanya tahu tapi tidak dekat. Tidak mendengar ilmu hadis, tidak mencari ilmu pengetahuan. Yang dia dengar hari-hari adalah masalah-masalah lain. Farji'na ya Allah, kembalikan kami ke dunia, sudah terlambat. Na'mal salihan inna muqinun, ya Allah, kalau Engkau bagi peluang kepada kami untuk kembali lagi ke dunia walaupun sesaat, saya berjanji 100% saya akan berbuat amalan yang saleh. Ingat, ayat ini adalah ayat gambaran, tapi sudah terlambat. Adakah mesti terjadi? Confirm terjadi. La haula wa la quwwata. Tetapi hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebagai muslim yang bijak, apabila Allah bagi warning dengan ayat ini, katakan ayat ini berbicara dengan kita supaya tidak lalai, sentiasa ingat tugas setiap hari, di mana posisi kami selepas waktu azan, di mana anak-anak kami sekarang, di mana ayat-ayat Al-Quran dibawakan kemana badan ini sebenarnya. Tetapi hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah menyampaikan ayat ini supaya umatnya tidak termasuk dalam kumpulan ini. Walau apapun bagaimana mungkin dia tidak masuk. Sedangkan ayat ini ditujukan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah sambung, "Walau syi'na la'atayna kulla nafsin hudaha. Walakin haqqal qawlu minni la'amla'anna jahannam minal jinnati wan nasi ajma'in." Kalau saya berkehendak, kata Allah, saya boleh bagi hidayah semua orang. Saya boleh masukkan setiap orang kepada muslim. Saya boleh jadikan orang-orang yang baik. Saya jadikan setiap orang adalah orang ahli ibadah. Saya jadikan orang ini adalah orang yang sentiasa membantu orang. Saya jadikan orang ini adalah orang yang rendah diri. Saya jadikan setiap manusia adalah insan-insan yang tidak ada beban kepada orang lain. Itu adalah hak saya, kata Tuhan. Walakin haqqal qawlu minni, tetapi keputusanku sudah selesai. A'udzubillahi minasyaitonir. Keputusanku sudah selesai. Dan kalau kita teliti dalam surah Al-A'raf, tidakkah setiap roh sudah ada perjanjian dengan Allah? Dan dia kenal siapa penciptanya, tak kira dia orang Yahudi atau orang Kristen atau sesiapapun. Jadi berbicara Al-Quran dari konteks luas adalah cukup bermakna. Kemungkinan kenapa ayat ini digerakkan untuk dibaca setiap pagi Jumat, yaitu isinya dia berkaitan dengan perjalanan hidup seseorang, berkaitan dengan penyesalan seseorang yang sudah tidak ada makna sebagaimana ayat ini. Dulu kamu sudah dibagi kesehatan, kata Allah, tetapi kesehatanmu tidak digunakan untuk Allah. Dulu kamu sudah dibagi kekayaan cukup untuk anak istrinya, tetapi kamu selewengkan. Kamu sudah dibagi peluang-peluang yang baik, masa-masa yang baik, tetapi kamu disibukkan dengan perkara-perkara yang lain. Segalanya sudah
diputuskan oleh Allah dengan engkau. Kepada ayat ini, la'amla'anna jahannam minal jinnati wan nasi ajma'in. Betapa tegasnya Allah itu. Akan saya penuhkan neraka jahannam minal jinnati wan nasi ajma'in. Siapa isinya? Jin dan manusia. Betapa nikmatnya menjadi binatang-binatang walaupun khinzir. La haula wala quwwata illa billah. Kalaupun hari ini benci, dia haram, tidak boleh dimakan, itu hukum syariat. Tetapi mereka tidak akan pernah kena mengena dengan mahkamah Allah. Betapa indahnya menjadi burung gana, menjadi buah-buahan, pokok-pokok, kerikil-kerikil. Mereka sama sekali tidak akan pernah terkena dengan ayat ini. Sehingga Sayyidina Umar bin Khattab seorang insan yang cukup tegas. Tetapi kita tahu bahwa banyak ayat Al-Quran yang diturunkan bersama Sayyidina Umar. La haula wala quwwata illa billah. Cukup bagi Umar, kata Umar. Cukup bagi Umar sebagai pemimpin. Dari beratnya menjadi pemimpin, cukup, kata Umar. Tidak ada anak cucuku yang akan dilantik menjadi orang ini. Dan besarnya amanahnya. Itu satu. Yang kedua, apabila turun ayat yang berkaitan dengan makam Ibrahim, wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Tidakkah Sayyidina Umar beriringan dengan Rasulullah? Apabila lagi tawaf di sekeliling Ka'bah, tidakkah Umar bertanya, ya Rasulullah, tidakkah patut tempat ini dijadikan tempat sembahyang? Turun ayat melalui malaikat Jibril serta merta, wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Itulah Sayyidina Umar. Sehingga tak kira dia tawaf ifadah, tawaf sunnah, tawaf bidah, tetap sunat sembahyang di belakang makam Ibrahim selepas mereka tawaf. Itulah Sayyidina Umar. Begitu juga ketegasannya dalam persoalan ini. Dan beratnya amanah yang dipikul oleh Sayyidina Umar sepanjang menjadi pemimpin, sehingga beliau berkata dalam konteks, seandainya ada binatang peliharaanku yang tergelincir dari bumi yang ditadbir oleh Umar, mesti Allah tanya kenapa binatang itu tergelincir, tidak saya perbaiki jalan binatang itu. Hadirin, betapa kelihatannya ayat ini yang akan menjadi penghuni neraka jahannam. La'amla'anna jahannam minal jinnati wan nasi ajma'in. Boleh jadi kita hari ini benci dengan anjing, boleh jadi hari ini kita benci dengan binatang-binatang buas, boleh jadi kita tidak puas hati dengan khinzir, tetapi mereka tidak ada kena mengena dengan hukum nanti di akhirat. Khitab Allah jelas dengan kita. Apa ayat ini? Minal jinnati wan nas. Ayat kedua, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Dua nama yang sama. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ, disebut jin, asy-syayatin. Dia ada dua ya. Ini kemungkinan kita bertanya dari mutafsir, kenapa disebut jin? Mana syaitan? Mana dia iblis? Hadirin, kalimat syaitan dari kalimat syatta, aydalla wa ba'uda. Syatta aydalla wa ba'uda adalah makhluk Allah yang sesat dan jauh daripada Allah. Kalimat iblis dari kalimat balasa. Balasa maknanya adalah makhluk Allah yang berputus asa dengan rahmat Allah. Apabila syaitan dengan iblis yang namanya berlainan tapi posisi makhluk ini adalah sama, maka itu hanya lain dari sudut bahasa. Syaitan ay syatta dhalla wa ba'uda. Iblis ay balasa, makhluk Allah yang putus asa. Apabila dia ke puncaknya putus asa dan tidak akan mendapat keampunan daripada Allah, maka dia hanya ada satu tugas, untuk menjadikan insan sesat sebagaimana nasib dia nanti. Itu maksudnya. Sehingga ayat ini, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jin dan manusia saya tidak cipta keduanya melainkan untuk menyembah, sebab hanya dua ini saja. Khitab Allah yang akan dipertanggungjawabkan sebagaimana ayat ini hanya dua saja, sama ada jin ataupun manusia. La'anna jahannam
amanatan minal jinnati wan nasi ajma'in. Lalu kenapa jin dan manusia Allah akan letakkan di tempat yang paling dahsyat apabila kehidupannya mereka lalai dulu putri? Apa penyebabnya? Indah sekali apabila dibaca pagi subuh itu surat apa yang As-Sajdah, fadzuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadza inna nasinakum wadzuqu 'adzabal khuldi bima kuntum ta'malun. Fadzuqu bima nasitum, Allah letakkan di ayat berikutnya. Kenapa mereka akan dihumban ke dalam api neraka Allah? Kenapa neraka Allah akan dipenuhi oleh jin dan manusia? Fadzuqu bima nasitum. Sebabnya hanya satu saja. Sebab kamu dulu lalai, lupa. Ayat ini nasitum liqa'a yaumikum hadza, di mana kamu tidak berprasangka, tidak yakin akan berjumpa dengan saya hari ini. Maksudnya kehidupan dan kematian. Memandangkan kamu sentiasa lupa. Inna nasinakum, dia mendatangkan kemurkaan Allah dan Allah lupakan. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah. Bayangkan Allah yang mengecoh jiwa ini lupa dengan Allah. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah. Fadzuqu bima nasitum. Jadinya kalau kita berbicara secara luas, di sana ada orang-orang yang beramal saleh, di sana ada orang-orang yang nakal, di sana ada orang yang melalaikan, orang-orang yang lalai, di sana ada orang yang stylenya macam ini, di sana ada tempat hiburan-hiburan yang membuatkan manusia lupa di mana posisinya. Tentu itu adalah zon lalai, zon lupa. Fadzuqu bima nasitum liqa'a yaumikum hadza inna nasinakum. Saya sebenarnya yang membuat kamu lupa. Sebab apa? Ketidaktersusunan kehidupan yang sepatutnya maghrib, ini tempat saya. Antara maghrib dengan isya. Masuk subuh, ini tempat saya. Masuk zuhur, ini kewajiban saya. Masuk asar, ini kewajiban saya. Hadirin, tidakkah kita tengok dalam pandangan hidup, dalam pemandangan hidup, adakah lebih banyak yang ingat dengan kewajiban atau yang lalai? Jadi saya katakan tadi, bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Betapa dahsyatnya sebab-sebab akibat lalai. Wa dzuqu 'adzabal khuldi bima kuntum ta'malun. Jadi kata Allah, rasakanlah azab yang kekal ini kepada orang kafir yang tidak kenal Allah. Fadzuqu wa dzuqu 'adzabal khuld. Kalau memang mereka kekal di neraka Allah disebabkan mereka dulunya memang tidak kenal la ilaha illallah. Tapi Allah bagi sebab. Kenapa? Sebab mereka lupa dulu dibagi ingatan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Justru mereka menentangnya. Kemudian mendengar istilah dakwah dikenalkan mana yang benar, mana yang salah, mereka justru memusuhinya. Bima kuntum ta'malun. Sama sekali bukan sebab saya kata Allah, tapi disebutkan kamu. Ini redaksi Al-Quran berkaitan dengan bahayanya orang-orang yang lupa. Cuma yang hadirin dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebagai insan, tentu tuan-tuan dengan saya kadang-kadang pun juga lalai. Walaupun lalainya tidak seberapa, tidak sampai kepada penghujung ayat ini, tetapi proses lupa dalam sembahyang. Dalam kata ini, adakah sujud sahwi itu dia adalah wajib ataupun tidak? Kenapa ulama berbeza pendapat? Sampai kadang-kadang tuan-tuan dengan saya, ya kadang-kadang lupa, adakah kalau mari 2 rakaat ataupun 3 rakaat. Berikutnya, kalau memang sengaja kita tahu salah, kemudian kita tidak sujud sahwi, adakah sembahyang ini sah ataupun tidak? Kemudian berikutnya, kenapa ulama berbeza pendapat? Ada mengatakan bahwa kalau memang disengajakan, dia tahu salah,
sujud sahwi, oh hukumnya macam ini. Ada nggak yang lupa itu kalau memang dia tidak sengaja, adakah dia memang mewajibkan ataupun tidak? Lalu bagaimana dengan hadis yang berkaitan dengan pendapat-pendapat yang sangat saya katakan dia adalah kritikal dalam konteks pemahaman. Contoh, dalam hadis ini disebutkan qissatu dzil yadaini fima saliman min nuqsan wa anna kalam an-nasi la yubtilu as-salat. Jadi ada suatu ketika dalam konteks hadis kita baca dalam ilmu ini, walaupun pandangan ulama dia agak berbeza, di mana Imam Abu Hanifah rahimahullah ta'ala berpandangan bahwa sujud sahwi itu dia adalah wajib. Itu pandangan Abu Hanifah. Tetapi wajib di sini, kalaupun Abu Hanifah mengatakan wajib, katakan kita sekarang sembahyang maghrib 3 ataupun 2 ataupun 3, maknanya ada keraguan. Tentu wajib ambil yang yakin itu adalah sedikit. Tetapi sekarang bolehkah dia meneruskan sembahyangnya langsung ambil? Tak boleh. Saya ada hal. Saya katakan saja sembahyang saya sudah cukup. Kalau jumhur, mana-mana ada keraguan macam ini, rakaat kedua ke atau ketiga? Apabila timbul syak, maka wajib ambil yang yakin. Yang yakin itu adalah dan 2. Dia tidak boleh tak apalah. Lepas ini saya ada hal, saya katakan saja sudah 3 batal. Hadza jumhur Abu Hanifah, Abu Malik, Imam Malik, Imam Syafi'i dan Imam Ahmad, sebab dia wajib ambil yang yakin. Kemudian bagaimana cara menyelesaikannya? Maka dia mesti ganti dengan sujud sahwi. Itu saja. Dalam sujud sahwi ini Abu Hanifah mengatakan dia adalah wajib, tidak boleh tidak. Tetapi seandainya disengajakan dia tidak sujud sahwi, sembahyangnya dia adalah sah. Ini pandangan siapa? Abu Hanifah rahimahullah ta'ala. Kita tengok hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pandangan Imam Malik, beliau berkatakan bahwa sujud sahwi sunnatul muakkadah lil imam wal munfarid. Amma al-ma'mum hal al-qudwa fala sujud 'alaihi bi ziyadatin aw naqsin li sunnatin muakkadah. Adakah sujud sahwi itu wajib kepada makmum atau kepada orang yang sembahyang seorang atau kepada imam? Dalam hal ini ulama mazhab termasuk Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i dan Imam Ahmad, sujud sahwi kalau kita jadi makmum, dia hanya akan berjalan kepada orang yang sembahyang seorang ataupun juga kepada imam. Kepada makmum dia tidak. Maknanya kalau kesilapan itu kesilapan oleh makmum, 2 ke 3, sedangkan dia ikut imam dan imamnya yakin itu adalah benar, maka makmum itu kalau timbul syak dia tidak boleh sujud sahwi. Tetapi apabila terjadi dengan imam 2 ke 3, kemudian makmum yakin itu bahwa rakaat ini sudah cukup, yang syak dia adalah imam, maka dalam konteks pembahasan yang ini, maka makmum yang sudah yakin rakaat imam sudah cukup 3, kalaupun imam akan naik ke atas Allahu Akbar dan makmum baca subhanallah, makmum lain subhanallah, tapi imam mesti ikut keyakinan imam. Dia tidak boleh ikut apa yang diyakinkan oleh makmum. Kemudian imam meneruskan ke atas rakaat keempat, sedangkan rakaat sudah cukup. Kalau terjadi macam ini, maka makmum ini wajib niat mufaraqah. Dia tidak boleh ikut imam. Kalau dia ikut imam sedangkan dia sudah yakin rakaatnya sudah cukup, maka batal sembahyang makmum. Alasannya sebab dia sudah menambah rukun dan imam tidak batal. Dan makmum di sini dia tidak wajib sujud sahwi sebab kesilapan dia bukan pada makmum, kesilapan pada imam. Tetapi dalam konteks pembahasan ilmiah, makmum yang niat mufaraqah ada 2 pilihan. Sama ada dalam at-tahiyat itu dia tidak ikut imam,
dia langsung bagi salam, Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah. Atau makmum ini at-tahiyat, lambatkan at-tahiyat, menunggu imam sampai dia at-tahiyat. Maknanya imam naik ke atas menambah rakaat, kemudian imam at-tahiyat, imam ingat, oh ya Allah, memang benar sembahyang saya sudah lebih rakaat. Jadi makmum yang menunggu imam ini, kemudian imam sujud sahwi, makmum yang menunggu wajib ikut imam sujud sahwi. Kalau makmum yang menunggu imam tidak sujud sahwi sedangkan imam sujud sahwi, batalat salatuhu, maka sembahyang makmum itu adalah batal. Hada ittifaq bainal madzhab, Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i dan Imam Ahmad. Kenapa? Sebab dia tidak niat mufaraqah dengan imam. Jadi sujud sahwi di situ bagi makmum dia adalah wajib. Alasannya, innama ju'ila al-imam liyutamma bihi. Seandainya kamu tadi asal bagi salam awal, tak menunggu imam, selamat. Dan makmum yang tidak menunggu imam salam, dia tidak boleh sujud sahwi sebab dia tidak ikut kepada imam. Jadi ini dari pandangan mazhab dari konsep ini. Oke, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dalam hal ini pernah terjadi juga pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma nantinya, adakah sujud sahwi kalau kita lupa atau ada masalah sebelum salam ke atau selepas salam? Ini ulama berbeza pendapat dalam konteks hal ini. Termasuk antara Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Ahmad dan Imam Syafi'i. Walaupun kebiasaan saya dengan tuan-tuan, kalau timbul keraguan menambah rakaat ataupun kurang rakaat, kebiasaan kita Imam Syafi'i sebelum salam. Tetapi kita tengok ayat-ayat yang berkaitan dengan ini. Sujud sahwi 'inda al-Hanafiyah ba'da salam. Bagi mazhab Imam Abu Hanifah, mana-mana orang ada kesilapan dalam sembahyang dan dia akan sujud sahwi, wajib sujud sahwi itu selepas salam, bukan sebelum salam. Itu pandangan siapa? Abu Hanifah rahimahullah ta'ala. Dasar-dasarnya dia adalah ada. Ini dasar yang digunakan pakai dia adalah ada. Cumanya di sini wa inda Syafi'iyah, mengikut pandangan Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala, ala al-aqsi ay qabla salam. Mana-mana ada orang masalah dalam sembahyang yang sebab-sebabnya nanti saya jelaskan. Pandangan Imam Syafi'i, apabila dia akan sujud sahwi mesti dibuat sebelum salam. Sebagaimana kita buat, itu biasa itu. Walaupun tidak mesti bacaan sujud sahwi, subhana man la yanamu wa la yasu, subhana man la yan, dia adalah bukan sesuatu yang qat'i. Orang yang tidak hafal boleh baca kalimat lain. Sama dengan kalau kita sembahyang subuh di pagi Jumat, tidakkah imam kebiasaan baca surah sajadah tadi? Adakah kalau dia sujud atau sujud sajadah dalam ayat tilawah itu, adakah mesti baca sajada wajhi lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin? Dia tidak, sama sekali tidak. Dia tidak semestinya membaca dalam ayat sajadah ada bacaan itu. Dia boleh ganti ayat lain. Dia boleh ganti subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Sebenarnya tak hafal itu, tidak ada masalah. Begitu juga dalam sujud sahwi. Jadi jelas dalam pandangan Imam Syafi'i, mana-mana ada kesilapan, dia mesti dibuat sujud sahwi sebelum salam. Tetapi luasnya ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala sangat-sangat hebat. Wa indal malikiyah qad yakunu qabla salam wa qad yakunu ba'da. Ya, pandangan Imam Malik dan orang yang ikut mazhab Imam Malik kena tengok. Dalam pandangan ini kadang-kadang sujud sahwi dibuat sebelum salam, kadang-kadang sujud sahwi dibuat selepas salam. Tengok apa kesilapan dia. Ini pandangan siapa? Imam
Malik rahimahullah taala. Tapi di sana Allah letakkan pandangan lain mengikut mazhab Imam Ahmad yang mengatakan bahwa wa yutakhayyaru musalli bainal amrayn ladal hanabilah. Pandangan orang yang ikut mazhab Imam Ahmad terpulang dengan orang yang akan sujud sahwi. Tak kira kesilapannya apa. Sama ada dia akan buat sujud sahwi sebelum salam atau dia akan buat sujud sahwi selepas salam. Jadi ini hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sangat menarik sekali. Jadi supaya dalam konteks pemikiran dalam ilmu fiqh luaskan. Jadi kalau tidak boleh macam ini, oh ada pandangan macam ini. Jadi sangat senang. Kenapa? Dia berpandangan dalam satu hadis. Istilah ini ulama mengartikan hadis ini adalah dikatakan adalah dzil yadain. Hadis ini agak masyhur. Kalau kita baca hadis ini, istadalla jumhur ulama min as-salaf wal khalaf bi qissati dzil yadain ala anna niyat al-khuruj min as-salah wa qat'iha idza kanat bin ala qadri tamam la yujibu al-mutrajah. Ini macam ini. Ada riwayat daripada Abu Hurairah qala shalla an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ibda salatai 'ashri rak'atain thumma sallama thumma qama ila khashbah. Jadi insyaallah ini dasar-dasar yang digunakan oleh semua madhab dan masa agak mencuri tuan-tuan dengan saya. Semoga sedikit pencerahan dari konteks tafsir dan pemahaman dalam sujud sahwi ini kita akan bawa dari semasa ke semasa insyaallah. Saya berharap dalam hal ini kajian-kajian ini akan diteruskan oleh barangkali ustaz yang lain, tetapi ikut teori perjalanan yang saya bagi waktu ini. Tajuk yang mula-mula dia adalah an-nisyan, adalah lupa dalam konteks ayat. Yang kedua, proses sujud sahwi. InsyaAllah pertemuan nanti akan dibawa melalui hadis ini dan sebab-sebab yang mengharuskan atau mewajibkan sujud sahwi. Hadirin yang dirahmati Allah, semoga Allah memberkati tuan-tuan dengan saya. Semoga tuan-tuan dengan saya sentiasa dalam lindungannya dan menjadi insan yang terbaik dalam hidup ini. Dan kita berdoa kepada Allah semoga tuan-tuan dengan saya diselamatkan dunia akhirat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.